Читаю тексты Перти Вертеранте. Ukot dakat pidau etcheda tarkaschi. Haldarvis oli mitriäni ukko. Igeline talon poik. Eli hyvin kaiket. Zapravadoili kyllei, oma paja, oma mielich, oma pildot, oma nurmet, oma kodi hyvä. Se ukka tuka sanoi nuorille brihuille. Oi poigat, näimme kui suatte, katsokat keda otatte. Am jehile mänjälle pido katsoda, kenen tagase mänet. A kui muga prostoši nait, da prostoši i elät. Ensimmäiseksi pidou, kui näimme suat, mitä on neitset rodu, da mitet on di isä da emä. Да мугальне и тютер он, наверное. Если oli isä да emä hyvä, и tютер voi tulla hyvä. A если oli isä да emä hyvä pahat, tüüter tuli vie kaht paremp. Siit vie sanoi. Pol pahat puutui hyvä mužik, siit vie hyvän ristikansan luodil. A ynnei pahas mužik otkazau. Siit nimida luodida. Siit vie oli helai sanam polv. Kun lähtit naimai, tuli vastai počioi, da se minun i mučioi. Situkka sanoi muga ei, muga ei hyvä näitä. Apida äijäl vähäl kysytä naimai lähtes isal da emel, da vie hyl ristuil. Hyvät ristut pahale ei opasteta. Aina opastettau parempai čiurai. Muga vasedėt mitriäine opast norit brihuit oman kylän. Праздникан se ukka nägi, kien kui oli suorinnu, i kien kui itšedai vedi ristuil keskes. Siit kodi, kui tuli omat perehti, vasta toka sanoi, nägid, tuon kylän, kui isät emet oldi mielovat, da hyvät, mugamat i lapset ol lähti mielovakas. Katsot, kui праздникан tietau hio, ristuille tervehus luodida, i maltetau, kui te itšet viedada hyvän. Et nägi nii humalas käveltes, nii pahai ladii brahades.